topa di bata langit tano laut dohon nasa isinan. Ditopa doa kasuluan paham kahanan bumi joma. Salunai menjadi marhite siang hakisaran doa karuoni debata di bagasan kuasona. Tabegema pangatusian nasitong tarik parpau di liturgi parjolo. Masaili saluhna itopa ni debata akadolo do narura akaswaswana na rumah tarata saluhunai patudolo ni inaulini pinopar ni debata tungna so hadodoan do parbinotoanna bohado iulani songonido ibayan debata manopa nasana ado siandia do bayan manla ala ni debata laho manopa saluhna ia panopani pinopani debata somondo inina dalam mahite ala manang ula debata manopa ia dada somonon pande debata manopa nasana ado alai logis yanido olah mahite apa sampingo molo dino debata jadi mahor jadi natiu jadi somoni masde satu molo dino debata jadi menjadi masomo natiu nai Ido tutu tunghalongan do panopani debata aidam siang na adong debata manopa alai siang naso adong do gabe adong dam adong naso tarpatupa debata angka dia mana tinaponani dimulani mulana ditopa debata mal langit doho tano ditopa mamuse natiur digoa debata ma natiuri ia jalan dibain debata ma parsirangan ni natiur siar na holong gorni na holomi gorgit amin di hari paduahon di topa debata ma ajak-ajak di parsitongan ni angka air baik parsirangan ni air tuai di hari patuluhon di topa debata ma tano manang darat asatarida nama hiang jaga pertemuan ni angka air di guari laut. Jadi di patubuat tano duhut dohot suasana marparbue tudos tumasana. Amin. di hari Kopanton di topa debata mapanondan hajang-hajang di langit asa disubrangi tanahon di hari Palimahon di topa debata makadeki do nasa markosa akan manjirim di bagasan air rodi nasa pidong na matongan-tongan langit nang marsiguang masama di hari Pakonomhan di topa debata majolna tumiru rupana tudos tu pangalawana bawa dohon boru-boru di topa asal dirajai sandok talohon dungi ida debata ma sude nati nopana i nunga dengan si tutu. Amin. Alai di topa debata nasana adong didok bibeli maradian do ibana di ari papituko somon dia olapatan nii ainong maradian do debata sangat tunai manangdak adong be ulaoni debata dung panopaoni somoni lawatan ini pilih kamu asal buat orang dungsun di topa debata nasana adong dapat dia do ibana tulusnya nasa ulah panopaoni alai dang baradian ibana siang ulauna terus do debata mamulahon akan nagigkan narikot di koluna di pasu-pasu do kita saluhuna tapuji jala tapasangak madebata naung manopahita dohot narikot tingita jala di pasikop do marhide pasu-pasuna di ngulusa.